Hola y bienvenido a este momento, un espacio para dejar a un lado las preocupaciones y reconectar contigo mismo. Encuentra un lugar cómodo donde puedas sentarte o recostarte. Cierra los ojos y permite que mi voz te guíe en este viaje hacia la calma y la serenidad. Empezaremos conectando con nuestra respiración. Inhala profundamente por la nariz, sintiendo como el aire llena tus pulmones. Y exhala lentamente por la boca, dejando ir cualquier tensión. Imagina que con cada inhalación estás absorbiendo una luz cálida y relajante. Con cada exhalación, dejas ir cualquier estrés, cualquier pensamiento que no necesitas en este momento. Inspiras luz, tu cuerpo se llena de esa luz y expiras las preocupaciones, el temor, cualquier pensamiento negativo. Hazlo 3 veces más. Inhala. Y exhala. Inhala. Llénate de luz. Y exhala. Una vez más. Inhala toda esa luz que limpia tu cuerpo. Y exhala. Siente cómo tu cuerpo comienza a relajarse poco a poco. Ahora quiero que imagines que estás en una playa tranquila. Sientes la arena tibia bajo tus pies descalzos. Mueve los pies, siente la arena. A lo lejos, unos niños juegan. Casi no los escuchas. Camina por la orilla de esa playa y escucha el sonido de las olas rompiendo suavemente en la orilla. Siente cómo el agua tibia baña tus pies. Una suave brisa acaricia tu rostro, trayendo consigo un aroma salado y fresco. Respira ese olor a sal. Ahora, encuentra un lugar cómodo en esta playa, bajo una palmera, cerca del agua. Recuéstate en la arena, dejando que los rayos tibios del sol que se cuelan por las hojas de la palmera calienten tu piel. Imagina que el agua del mar es tibia y sanadora y cada ola moja la arena debajo de tu cuerpo. Estás acostado en la arena. La ola se acerca
pasa por debajo de ti, suavemente, y regresa al mar. Vuelve a pasar por debajo de ti y siempre queda un poquito de agua tibia debajo de tu cuerpo. Siente cómo con cada ola te hundes un poquito en esa arena mojada. Tu cuerpo reposa en ese charquito de agua de mar y se siente muy cómodo. Con cada ola que viene y va, el cuerpo se siente un poquito más pesado y se hunde en ese charquito de agua. Quédate ahí por unos minutos, disfrutando de la pesadez y la relajación de tu cuerpo. Si algún pensamiento aparece, simplemente obsérvalo y déjalo ir como si fuera una nube en el cielo. Estás en calma. El mar te limpia de cualquier tensión. Cada ola se lleva tus preocupaciones. En este momento no hay nada que hacer, ningún lugar al que ir, y solo estás aquí en paz. Continúa respirando, inhalando y exhalando tranquilamente. Siente cómo amas este momento. Amas el sol, amas el agua del mar y la sensación de relajación que tiene tu cuerpo. Te amas a ti. Eres un ser divino. Eres parte del todo. Ese sentimiento de amor crece desde tu pecho. Crece tanto que lo envías al aire, hacia el cielo. Sientes cómo se esparce y rodea el planeta. Todos los seres que habitan el planeta se conectan a tu amor y te responden con amor. En este momento, tienes pensamientos de gratitud, tienes pensamientos de compasión, te sientes conectado con todo. Ahora, desde esta sensación de plenitud, vas a hacer una inspiración profunda por la nariz. Inspira. Vas a expirar por la nariz. Y vas a mover los dedos de los pies aún en esa playa. Mueve tus manos y toca el agua.
Inspira otra vez profundamente. Ahora expira y mueve los dedos de los pies en la realidad. Toca tu entorno, la superficie del lugar donde estás sentado o acostado. Piensa, gracias por este momento. Y abre lentamente los ojos, conectándote con el aquí y el ahora. Junta las manos y da una ligera palmada. La meditación ha terminado. Recuerda que esa sensación de paz siempre está dentro de ti, lista para acceder a ella cuando la necesites. Gracias por permitirme acompañarte en este momento de tranquilidad. Espero que te sientas renovado y en calma. Que el amor sea tu guía. Hasta la próxima.